mau unboxing Realme 9 Pro. Dapat case ya. Mau dinyalain sekalian apa antar di rumah, Pak? Nyalain aja nggak apa-apa. Hah? Sekalian aja. Dulu yang Realme 8 kapan sih Pak belinya? 2 tahun yang lalu ya kalau nggak salah ya. Udah 2 tahun. Ya, kita dapat charger. Ini chargernya 33 watt. Kabel data nggak dapat charge ya. Penuh 1 menit aja. Sudah.